President William Ruto nĩwathingĩlĩle kana mũvango wa bottom up nĩ ĩtambya ĩnene ya kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya, ainengane ngelekany'o ya mũvango wa kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũseseei kana Jukwaa la Usalama ungu wa mũvĩa wa ũseseei. Ruto aineena vomanĩ nene kĩkalonĩ kĩla kyaete vamwe makivũ na atongoi angĩ mũvĩanĩ wa ũseseei kũnengana livoti ya Jukwaa la Usalama nĩwakatha ĩtambya yĩĩ, aiweta ũseseei nĩw'o wa mbee maũndũnĩ onthe kwĩ mwene nthĩ mevo maũndũ ma kĩũkwati, ũneeni ũla waendany'a na wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Boni Mutisya na maũvoo. Aineena mbee wa makivũ katĩ wa maovisa angĩ taĩnĩ make, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩyũmbanĩtye ĩthukĩĩsye mwene nthĩ. Nĩkyo aneenie na minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ kũlika isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ syonthe kũtwaĩsya syĩkalo na ene nthĩ. Nengane mawoni ma kũkony'a maũndũ makonetye ũseseei na mathĩna ala mekũmĩlĩte mũvea ũyũ. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini. Na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na team yake, PSS pamoja na team yake yote, waende mashinani, watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Ndio hiyo basi, Jukwaa la Usalama report. Aikatha ũthũkũmi wake, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake no yatongoetye nthĩnĩ wa waki wa masoko katĩ wa mĩlati ĩngĩ, na wende na wendi wa kwĩkala ũtongoinĩ, ateo wendi wake nĩ kũtwaĩsya Kenya na mbee nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 20 yũkĩte. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sijui kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze, miaka 10, Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, "Ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20." Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi, mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Mũnini wa President akĩweta no nginya nthĩ ĩno ya Kenya ĩthwe na ũseseei mweru nĩ kana kũmĩtwaĩsya na mbee na kũanĩsya ndoto syayo. We are looking at security being a key enabler to the vision that you carry for our country. As you continue to envision a better Kenya and what we need to do to build a better, more prosperous country, transform the economy, modernize our country from the third world into the first world like others have done. Minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ na akĩweta kana silikalĩ nĩyosanĩsye mawoni kuma kwĩ mwene nthĩ ve na ũthei mwingĩ, na ene nthĩ kũelesya mathĩna ala mesĩlĩtwe, na nĩ mwanya wa silikalĩ yu kũendeea na ũthũkũma na kũveta mathĩna aya. And this engagement was very open and robust. In fact, by the time we did three counties, many people in the security sector called me and said, "Why are you having an open discussion on security issues with people like this? You are embarrassing the government. People are talking about offices they don't have. They are talking about fuel they don't have. They are talking about these other issues that they don't have. Why are you making this open?" And we said, "Your Excellency, this is the state of our nation, where if we must solve a problem, it must start by listening to those who are facing those problems on the ground." Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya.